Niisiis, tere varahommikut. No mina ei ole selline optimismi pallikene, nagu minu eelkõneleja siin oli. Ma ei saa seda lihtsalt olla, sellepärast, et ma töötan reaalselt põllu peal. Ja alustan lihtsalt ka palgatõusust, et mitte ütelda, et riiklikud kultuuritöötajad saavad palgatõusu. 2/3 Eesti kultuurist on erasektor. Ja nende elu läheb ainult raskemaks, mitte kergemaks, sest et me peame ka konkureerima oma meeskondade kompleteerimisel riikliku sektori ja kõigi muude sektoritega, nii et selles mõttes meid see ei rõõmusta, et ministeerium palka juurde saab. Aga see selleks, et sõites eile Tartu poole, siis täiesti juhuslikult keerasin raadio sisse ja tuli parasjagu intervjuu Tartu kultuuripealinnaga seonduvalt. Ja kõlas siis reporteri küsimus, et kuulge, kuidas see siis nüüd ikkagi on, et kui palju eurosid sisse pandi ja kui palju sealt siis tagasi tuli. Ja vastaja jääb nagu kohmetuks ja hakkab siis nagu õigustama ja et ei, me ikka tegime suveniire natukene ja meediakajastus ja et näed, hoidsime raha kokku 70 riigis on kajastatud ja nii edasi. Et üldse mitte tahtes halvasti või mingit halba hinnangut anda, ma tahtsin öelda seda sellega, et täpselt 20 aastat tagasi, kui PÖFF ja mina tõime Eestisse Euroopa filmiauhindade gala ja samal ajal oli Tallinn kultuuripealinn, siis esitati mulle täpselt samu küsimusi. Ma täpselt samamoodi ei osanud nendele üldse vastata, sellepärast et ma olin nagu küll kuulnud tolle hetkel sellest, mis on nagu loomemajanduse, sest siis enam-vähem see mõiste tekkis Euroopas, selle tõid meile britid ja sellest oli nii palju kasu, et see ärgitas mind siis tegelema, et aga millest sellised küsimused ja seda enam, et rahvusvaheliselt igalt poolt võeti mind vastu nagu, ma ei tea, rahvuskangelast, et vaata, kuhu sa Tallinna viisid ja mis Tallinna Eesti film ja kõik nii edasi. Ja mina mõtlen, mis asja ma siis seal nüüd ikka nii erilist tegin. Ja alles hiljem, kui ma siis tõesti tegin endale selgeks loomemajanduse ja selle olemuse ja ka sellega, et kuidas seda siiski on nagu võimalik mõõta ja loomulikult need mõõtmised on läinud aastatega üha selgemaks ja selgemaks, siis ma hakkasin aru saama esiteks sellest tehtust toona ja tegelikult tahan ma öelda, et Tartu 24, et jumal eest, te ei pea mitte kuidagi ennast tundma alaväärsena, et jumal, kui palju me Eesti rahva raha kulutasime. Uskuge mind, see on mõõtmatu mõõde praktiliselt, mida te olete tagasi toonud mitte ainult Lõuna-Eestile ja Tartule, vaid tegelikult kogu Eesti majandusele. Ja ma ei räägi üldse nendest pehmetest mõjudest, mis alati kultuuriga kaasnevad. Ja lihtsalt ongi ka olemas teatud sellised perioodid, näiteks täna ja praegu, ja mis siin salata, see periood on kahjuks juba üsna pikaaegselt, on vaja ilmselgelt teha Eestis selgeks, see kõlab nii kurvalt, et mis see loomemajandus on ja tegelikult kui kasulik ta võiks ja oleks majandusele. Et Eesti selles mõttes tammub juba 20 aastat niimoodi ringiratast ühele samal platsil ja siis aeg-ajalt tekivad jälle sellised jõud, kes üritavad selgeks teha, et me peame loomemajandusele rohkem tähelepanu pöörama ja kahjuks need samad jõud on ikka elus, kes ütlevad, et ei pea. Ja nii see tants sellisel kujul nagu ringiratast käib ja viimane tants oli just sellel nädalal ja see oli väga huvitav iseenesest, kui EISA korraldas seminari. Nad olid tulnud välja järjekordse loomemajanduse mõõtmisega ja lihtsalt paar arvu sellest ongi, et tegelikult Eestis annab loomemajandus eelmisel aastal siis andis 2,3% SKT-st, mis on siis üle 2 miljardi. 2019, mäletan enne Covidit oli see 3%. Ma olen nii vana inimene, et ma juba isegi mäletan seda, et ligi 10 aastat tagasi võeti kultuuri arengukavasse 10 aastakusse sisse loomemajanduse fookuse pööramine. Et miks see hästi oluline on, sest et tegelikult me oleme väga palju selles suhtes Euroopas maha jäänud. Et täna ei ole enam Euroopas riiki, kus loomemajandust ei võetaks kui ühte osa majandusest.
Ma ei räägi sellest, et väga paljud riigid on teinud endale sellest nagu põhilise majandussektori, isegi alustame Islandist, kes on juba ammu ilma Euroopas sellega eesotsas olnud. Siis väga laialdased meetmed ja fokuseeringud on Saksamaal, Prantsusmaal, Belgias. Ma ei räägi üldse näiteks Lõuna-Koreast. Siis Kasahstan on teinud endale selgeks, et seda tööstust, mis neil enne oli ja seda majandust nad enam ei saa ega ei ole mõtet sellisel kujul arendada, nad on keskendunud loomemajanduse arendamisele. Tõid endale britid 2 aastat tagasi ja nüüd ehitavad usinasti loomemajandussektorit üles. Lõuna-Koreas on selline bränd natukene samamoodi, nagu meil on Visit Estonia, mida nüüd tahetakse muideks likvideerida. Siis oli ehitatud üles K-Food, K-Tants, K-Series, mis kõik iganes tähendab põhimõtteliselt kahesuunaliselt, et ühelt poolt siis luua Korea imago väljapoole ja arendada siis eksporti. Ja mis on nendel ka super hästi läinud, sellepärast, et nad tõepoolest eksportivad kõiki neid osasid väga-väga laialt, eriti mis puudutab filmindust, mis puudutab nende toitu ja nii edasi. Nüüd meil selles suhtes on see kurvem lugu, sest et tegelikult ka seesama näiteks, ütleme, PÖFi või teiste suurürituste kogemus, meie jaoks see mõõtmine on muutunud nagu osaks igapäevasest hügieenist. Et ühelt poolt ma kutsun seda esile või teid kõiki sellega tegelema ka Tartu 24 puhul, et ikkagi korraks veel tagasi vaadata ja seda Sumu ja Konjunktuuriinstituudi mõõdikuid on võimalik tegelikult ka siia kohaldada, sest et see on suhteliselt universaalne mudel, millega neid mõõdetakse. Ja siis te saate endale ka väga-väga vettpidavad argumendid, ütlemaks, et tegelikult me oleme õudselt vinged. Me oleme seda Eesti majandust siin elavdanud ikka väga kõvasti. Ja teisalt on ka seesama, et ma arvan otse välja öeldes, et kui PÖF ei oleks sellega tegelenud, siis meil poleks ammu enam kaardi peal olemas. Sellepärast, et ka see, kui kunagi PÖF sai A-klassiks ja mitte mina ei taotlenud seda, vaid meile pakuti seda ja see on hästi suur asi, sest et tegelikult maailmas võideldakse nende suurürituste saamiseks oma linna, nii nagu kultuuripealinn, nii on ka need A-klassi filmifestivalid ja nii edasi, et selle ümber on tohutu konkurents. Minule toonane kultuuriminister kutsus enda juurde, küsis, et milleks kurat seda vaja meile on? Et kas see on sul mingi järjekordne orden, mille sa endale said? Meil ei ole vaja seda. Ma ütlesin, ma ei tea, et kui te olümpiavõidu saate, et kas sa siis küsid ka, et kas seda on vaja meile, mis me suga peale hakkame. Aga see on kõik niisugune, kuidas ma ütleksin, loogiline, sellepärast, et suur üritus, see on üks osa loomemajandusest. Ja senikaua, kuni me ei taha nagu tunnistada ja teha endale selgeks, mida tähendab loomemajandus, seni me jäämegi kogu aeg sellisel kujul nagu ühelt jalalt teisele hüppama ja tuleme jälle tagasi mingisugusel hetkel, kui on põhjust, et mis me siis nüüd edasi teeme. Et sellest samast reast võetuna siis näiteks ma toon Pusani linna Koreas, Tartu Pusan. Selles mõttes ei ole nad võrreldavad, et Tartu on palju paremas positsioonis, kuna ta on ülikoolilinn, ta on noortelinn, ta on hariduse linn. Pusan oli 30 aastat tagasi kalurite ja selline tööstuslinn. Tänaseks on saanud sellest Korea kultuurilinn. Sellepärast, et sinna ühel hetkel osutati filmifestival, millest kujunes maamärk. Siis ehitati sinna väga fantastiliselt kihvt palee. Ma tulin täna teie potentsiaalselt palee kohast mööda. Ja nüüd peetakse seal kõikvõimalikke suuri festivale, kongresse. Ühesõnaga, see on täielik pulseeriv kultuurilinn. Tartu, mõelge selle peale. Teil on hea minna siit Tartu 24 pealt edasi. Ja tulles nüüd siis tagasi selle sama nii-öelda konkreetsete mõõtmiste juurde, siis meie oleme tegelikult alustasime siis, kui veel Joosing oli elus Konjunktuuriinstituudi juures ja kuna see on suhteliselt kallis meie eelarvet arvestades, siis
õpetas ta meid seda ka ise tegema, nii et me teeme nagu üle paari aasta, võtame ametlikult ja siis teeme vahepeal ise tema enda metodoloogia järgi. Ja nüüd, kui siis MKM tegi tegelikult eelmine aasta, töötas välja väga-väga hea mõõdikute süsteemi, mis siis nüüd ka oli ka sellel nädalal kohtumine, läheb täiendamisele, mis on täiesti relevantne, mida saavad kasutada ka tegelikult mitte ainult suurüritused ja spordiüritused, vaid seda on võimalik kohandada ka näiteks filmidele, millele iganes. Siis ma ei hakka teile seda kõike ette lugema, seda te näete siit isegi, mida ja keda me uurime. Ja see meile tõesti on muutunud niisuguseks igapäevaseks hügieeniks, et iga PÖFF, mida me teeme, iga kord me seda juba teeme. Neid uuringuid me täiustame, neid küsimustikke, me täiustame neid sihtgruppe, laiendame, aga seda me teeme ja mitte ainult sellepärast, et tõestada ära, kui tublid me oleme, aga see on ka sellepärast oluline, et aru saada, kus me ise oleme omadega. Selleks, et kuidas teha järgmist PÖFFi. Ja ma soojalt soovitan, kui siin saalis istuvad teisedki, kes tegelevad kultuuri- või spordiürituste organiseerimisega, siis mõelge selle peale, sest see õudsalt aitab teid iga teie järgmise ürituse tegemisel. Siis mõju, vot see on nüüd üks niisugune huvitav asi, et meie majanduslik mõju on 12 miljonit eurot. See on kaudne otsene mõju kokku. Selle otsese mõjuga on nagu lihtsam. Kaudse mõjuga on nii, et meie rahandusministril puudub abstraktne mõtlemine ja tal on raskusi sellega. Et mitte ainult seekord, vaid ka tema taga on need paljud loomemajanduse probleemid. Et meie riik eelmisel aastal pani PÖFFile sisse 1,35 miljonit. Kokku PÖFFi eelarve oli kusagil 3 miljoni ringis. Tagasi tõime 12 miljonit. Tundub ju niisugune tore Buratino puu, eks? Ja tegelikult ongi, sellepärast, et laias laastus ta tegelikult jaguneb siis nagu 8, ehk siis üks on see, mis on tõesti see otsene ja nagu väga lihtsasti mõõdetav tulu, et need, mida me toome välisraha sisse, see, mida toovad meile sisse meie väliskülalised, kui suured on nende kulutused ja kõik see osa. Sellega on kõik väga lihtne. Nüüd, millega me praegusel hetkel vaidleme ja tõestame, ja see ei ole mitte ainult meie vaidlus, vaid tervikvaidlus, ja mis tegelikult tundub nagu hästi niisugune loll ja mõttetu, sest et ütleme, et iga majandusinimese unistus, superunenägu on see, et mõtelda, kuidas oleks võimalik panna liikuma Eesti majanduses rahad. Ja vot selle koha pealt aitavad suurüritused, aitas Tartu 24 meeletult kaasa. Sellepärast, et iga suurüritus ja ka teie, see on see mudel, on tegelikult ühendatud täiesti otse turismindusega, turismiarendusega, nii otse kui kaude, sellepärast, et me toome siia, eks ole, väliskülalised, kes on meie kultuuriruumist huvitatud, kes lähevad tagasi, nad on kõige otsesemad sõnumitoojad. Nüüd, kui me mõõdame oma meediakajastusi, mis meil näiteks on, keskmine on 70 riiki, ja me mõõdame oma meediakajastust selliselt, et Eestis on monitooring ja siis, kuna me oleme A-klassi festival, me oleme kohustatud ka mõõtma seda Meltwater'i kaudu, läbi mille mõõdavad ka siis kõik teised A-klassi festivalid ja suurüritused Euroopas. Ja sellega kokku meil on siis 19 miljardit, eelmine aasta oli potentsiaalselt meediakülastust või meedialaiki. Siis rääkimata siis sellest, eks ole, et kõik need väliskülalised, kes siis tulevad siia, ööbivad, lähevad tagasi ja põhimõtteliselt nendega on ka seotud nüüd konkreetselt näiteks meie filmivaldkonna ja loomemajanduse eksport. Me oleme ka ekspordiplatvorm. Nüüd keerulisem on see, et me oleme tegelikult ühenduses iga aasta keskmiselt, ostame teenust kusagil 500 kuni 600 ettevõttelt. See sõltub. Keskmine 550 ettevõtet, ütleme, Eestis.
Ma ei tea, arvutage kokku, palju tegi seda Tartu 24. Ma arvan, et ka kollalikult. Igal muuseumil on taga, näiteks Kumul on taga kusagil üle 500 ettevõtte. Estonial enam-vähem sama. Selle asja nimi on teenusmajandus, mida tegelikult hoiab loomemajandus, kultuur elus. Meil kukuks see kobinal kokku, kui hakkaksid pankrotti minema meie suurüritused või muuseumid või ka suured teatrid. Ja vot siin ongi nüüd siis see vaidluskoht, sellepärast et praegune valitsus armastab ütelda, et see on ju ainult meie omaenda raha, mida me ringi keerutame. Kus see uus väärtus on? Tegelikult on see väga suur väärtus, sellepärast et lisaks kõigele meil puudub, meie mõõdikutes puudub üks asi, meil ei ole raha, et teha sellist uuringut, et teha ka intervjuud kõigi oma partnerite ja kõigi nende organisatsioonidega, kellelt me ostame siis seda teenust. Näiteks San Sebastiani festivalil on see olemas ja nendel on, ütleme, nemad tegid selle, see on väga märkimisväärne osa, mis tuleks veel juurde liita tegelikult sellele majanduslikule mõjule, sellepärast, et need organisatsioonid selleks, et meid teenendada, tihtipeale loovad uusi töökohti, uusi harusid, ostavad uusi seadmeid, mida iganes ainult nimeta. Selleks, ja mitte ainult meid, vaid ka teised, näiteks muusika suured festivalid, teatrifestivalid, eks ole, tehnika, mis on teeninduseks. Ma kujutan ette, milliseid väljaminekuid oli kas või teie partnerorganisatsioonidel selleks, et ära teenindada neid suuri kontserte. See on tegelikult see raha, mis tegelikult paneb käima, meie oleme nagu postkast, kuhu riik annab oma raha ja me jaotame selle laiali, millest saab omakorda seeme selleks, et see raha läheks käiku, mis saab olla, härra minister, veel suurimaks unistuseks. Luuman viimati 2 päeva tagasi ütles, et kui ainult nii oleks, et saaks selle raha siin ometigi kuidagi käima selles Eesti Vabariigis. Et küll siis ka majandus tõuseks. Ja see on nagu selles mõttes üldse see kõige huvitavam, sest et tegelikult teenindussektor on ju suur sektor ja laiaulatuslik sektor. See loob uusi töökohtasid, maksud, kõik sisuliselt. Ja mul vist rohkem suurt lisada nagu ei olegi. Ma arvan, et tulles tagasi Tartu 24 juurde, et ma arvan, et veel ei ole hilja ka teil teha seda uuringut kas või osaliselt ja seljatada kõik need õelad reporterite küsimused, et mitu eurot te nüüd ikka tagasi tõite ja kas oli ikka kasulik. Et tihtipeale ju ja siiamaani võetakse kogu seda kultuuriürituste rida ja mitte ainult ka filmi ja nii edasi, et nähakse ainult seda meelelahutuslikku pehmet poolt. Ja kui me kõigest sellest majanduslikust osast räägime, siis me ju seejuures ei mõtle seda, et me nüüd unustame kõik need muud olulised aspektid kultuuri juures. Lihtsalt täna meil on vaja tõestada, et kultuur ei ole kulu. Aga tegelikult, nii nagu meie, nii ka teie, osalesite kindlasti välispoliitikas terve selle aja, mida te tegite, ja suuresti see oli üks osa Eesti riigi välispoliitikat väljapoole. See on regionaalpoliitika, meie, teie, kõik, kes me suurte üritustega tegeleme spordiga kaasa arvatud. See on kaitse. Kas te teate näiteks, et Ukraina, meie räägime, et meie oleme sõjas ja kaitseme ja sellepärast me peame kärpima kultuuri ja ma ei tea kõike, mida veel, esiotsa kõige rohkem, eks ole. Tegelikult Ukraina esimesest sõjapäevast on panustanud tohutuid rahasid kultuuri ja teeb seda tänagi. Tuleb väga suure delegatsiooniga ka PÖFile, sellepärast, et ta teab väga hästi, et nii kaua, kuni ukrainlased suudavad jutustada lugusid väljapoole, kes on ukrainlane, mis on Ukraina kultuur, mis on Ukraina riigi ajalugu, nii kaua nad elavad, sest et nii kaua elatakse nendele ka Euroopas kaasa. See on hästi oluline. Nii et meie, teie oleme ka üks osa kaitsetööstusest, kaitsest, Eesti riigi kaitsest. Võitleme siis sellest, et meile ei öeldaks, et te olete täigrae vahel. Aitäh!